Bawi Khrih ah dawtmi nu le pa, u le nau le fale vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak le a daihnak tling tein phan ko seh. Upa Bible cawnnak program tukum chung kan vun thawk i Pathian biak timi tlangtar in nihin hi a voilinak kan vun chim a si lai. A luancia zarh hnih chung kha kan vun i dinh caah a luancia zarh thum chung i kan vun cawnmi zeidah a si ti kha a philh zong kan philh cang lai tiah ka ruat i cucaah cun a tawinak in ka vun chim hmanh lai. Atutan ah hin worship timi zing biak asilole Pathian biak asilole pumh timi kan chim tikah hin a thiammi le a cawngmi nih cun kum khat chung zong khi an va chim khawhmi le va i ruah awk khi va si ko hnga. I a kaupi i va chim le va ruah kha atutan ah hin kaa timhmi a si lo. A bi te ṭung i a muru deuh te tu kha thuk deuh te tu in ruat u sih ti hi ka duhmi a si. Cucaah cun Pathian biak timi set hi a sullam zei dah a si? Kan ra biak ah hin zei khi dah a biapi bikmi si ti kha kan nolh lengmangmi a si. I a luancia caan ah kan chimmi cu Pathian biak kan timi cu Pathian cu sertu a sinak le tlantu a sinak ruangah upatnak a sang bik cem le lunglawmhnak ngan bik kan ra pek hi a si ko ti kha a sullam kan chimmi a si. I a hnu bik i kan cawnmi ah khan chanthar biakam thar chungah zeitindah Pathian an biak timi kan zoh i hlanlio biakam hlun chan Pathian an biaknak he a vun i dan deuhnak te a hlei in pahnih kan chim i pakhat cu Bawi Jesuh Khrih cu Pa Pathian tluk tein sunparnak an pek, upatnak an pek, lawmhnak an pek kha aa dannak pakhat bik a si. Cun a pahnih cu a pahnihnak cu Sunday kan ti lengmang mi Bawipa ni hi Bawipa upatnak ni ah Bawipa caah an caan le an nunnak an pek i Bawipa an thangṭhatnak kong kha kan chimmi a si. I nihin hi kan vun zoh dingmi cu zeidah a si lai kan ti si ahcun zeitindah Khrihfa bu nih hin Pathian an biak ning a si. Biaknak Pathian an biak tikah hin zei hi dah aa tel timi kha kan vun chim lai i tuan deuh ahcun slide ka tuahmi hi 14 15 hrawng a si. A vung tam deuh lai tiah ka ruat i cucaah cun ka tan ṭhan lai i nihin cu slide pathum te lawng hi chim kaa zuam lai. Wheaton College ah hin a hlei in biaknak worship kong a cawnpiaktu hna professor a si i cun Khrihfabu ah senior pastor zong saupi a ṭuanmi a si, cauk zong tampi a ṭialmi pa Robert Weber nih hin cauk pakhat Blended Worship timi chungah a langhtermi cu The Four Acts of Worship timi a si. Pathian biak tikah tuahmi li ti a chim i Pathian biak kan rat tikah hin kan i pumh tikah hin a biapi bik cemmi kan ra tuahmi hi thil pali a um a ti. I a pakhatnak cu Pathian umnak ah kan lut ti hi a si a ti. We enter into God's presence. Pathian kehram kan rak phan. Pathian umnak chungah kan rung lut timi hi a pakhatnak a biapi bikmi a si a ti. Zarhkhat chung kanmah le kan rian cio ah kan cawlcang i ba ngai le thei ngai in biakinn ah Sunday kan rak phanh tikah hin kan rung lut i biakinn kan phanh tikah hin kan mipum cu a phan na hin kan thinlung hi khuaza kip khi a vai. Mah cucu nan si cio lai tiah ka ruah. I cu tikah biakinn chung kan rung luh tikah hin kan mipum lawng si loin kan thinlung, kan thlarau kan ti lai hrimhrim zong kha Pathian sinah Pathian he kan i ton le Pathian sin a phanh kha biakinn a phanh kha a biapi ngaimi a si. Cucaah cun kan rong luh bak te hin music te zong maw silole hla te zong maw silole pawngkam ummi cheukhat biakinn hna ahcun zuk tete zong maw a zei maw te zong nih khin kan thinlung vun sersiamnak ah khin a kan bawmh khawh. Kan ṭhu i pumpak thlacam apnak te kan ngei. Cu zong nih cun Bawipa biak tikah Bawipa he i tonnak caah a bia ngaihnak caah khan kan thinlung innka kha a vun on i cuticun hramthawk thla camtu nih Bible ca an kan rel piak asilole biak ah khatte zong kha an chim i thla an vun kan campiak i pum vun apnak nih khan kha chungah khan a kan luhter. Cun tuzing bantukin praise and worship team nih Pathian thangṭhatnak hla an vun kan sakpi tikah khin khakha kha vialte kha atu i Pathian umnak ah kan luhnak khi a si. We enter into God's presence timi kha. Pathian bia ngai ding le a thangṭhatnak le kha Pathian biaknak caah khan kha vialte kha thinlung innka kan ongtu Bawipa he pehtlaihnak hlei a kan donhtu kha a si. Cucaah cun praise and worship hna ning kan hruai tikah hin a biapi tukmi cu mah kha a si. Mah cucu a um khi a hau. Cun a pahnihnak ah a um hrimhrim a haumi cu Pathian bia Pathian bia kan ngai. We hear God speaks. Kan ra pumh tikah hin Pathian bia hrimhrim hi kan ngaih a hau. Pathian bia hrimhrim an kan chimh a hau. Kan ngaih hrimhrim kha a hau. Kan ra pumh kan rat i Pathian bia kan ngaih lo ahcun sullam ngei lo khi a si. Martin Luther nih a timi cu pumhnak Pathian biaknak ah hin a biapi bik cem cu Pathian thawngṭha bia phuan le cu phuanmi kan nun nih respond hun tuah kha a si ko tiah anih nih cun a ti. Cucaah cun Pathian bia ngaih hrimhrim kha phuan hrimhrim kha a si. I a pathumnak cu cu kan theihmi Pathian bia cu lunglawmhnak he kan cohlan. We respond with thanksgiving. Mah cucu pumhnak ah a cangmi kha a si. Pathian bia kan ngeihmi, Pathian bia kan theihmi kha Pathian sinah lunglawmhnak in respond kan tuah. Thla zong lunglawmhnak zong kan cam. Cun pekchanhnak zong in thawhlawm le cheuhra cheukhat zong in Bawipa sinah lawmhnak kan langhter. Cun Bawipa zanriah kan hmanmi te hna vialte zong kha respond kan tuahnak kha a si. Mah cucu a pathumnak a si. A palinak cu midang dawt le rian ding in thlah ṭhan kan si ti. We are dismissed to love and serve. Kan i ra pumh tikah a donghnak a hung biapi tukmi cu mah hi midang dawt le rian ding in thlah kan si timi khi si. Kan i pum i atu cu kan pumhnak a dong cang lai kan ti donghnak thla kan cam thluachuah kan pek tikah hin a dih ti kha a si hrimhrim lo. A dih kan ti ahcun zeidah a lang a lo ti si ahcun kan i ra pumhnak kha zarhkhat chungah nikhat kan i pum i ni sarih cu i pumh ti lo khan kan lo hnga. I kan vun kir khi a biapi tukmi a si. We are dismissed to love and serve others. Kum thar ni ah khan thawngṭha ka chim i a pummi nih cun nan cin ṭheo lai tiah ka ruat. Ezekiel a ngan 47 kan relmi ah khan Pathian biakinn thiang a kut ka hmai in tiva a luang a ti. Mah cu tiva cu nichuah lei ah a luang i dong thong khat ka vun tah i ti cu a feng beu a si a ti. Dong thong khat ka vun tah ṭhan tikah ka vun kal deuh ka vun tah ṭhan tikah khuk tiang ti cu a phan a ti. Cun kan vun kal deuh dong thong khat kan vun kal dih hnuah ka tah ṭhan tikah ka tai tiang a phan. Ka vun kal deuh dong thong khat ka vun tah ṭhan tikah ti cu a thuk tuk cang i tan khawh si ti lo a ti, a liauh in liauh a hau a ti. Chim duhmi cu tiva kha biakinn in a vun i sih tikah a vung luang i a vung thuk chin lengmang mi khi zei he dah aa lawh ti ahcun pumh he a lomi si. Pat kan i ra pum Pathian he kan i tong, Pathian kan bia a thawngṭha kan ngai, Pathian bia kha respond kan tuah i cu dih hnu ah kan vun chuah tikah khan tiva bangin a vung luang i thuk thluahmah ding kha, midang ca va luang thluahmah ding kha sullam cu a si. Cucaah cun kan ṭinmi khi pumh a dih lo. Kan i pumhmi kha kan i pumhmi kha midang ca va luan dingin kan ṭinmi kha a si. I a pahnihnak i vun chim ka duhmi cu Khrihfabu hramthawk in nihin ni tiang kan lai. Zeitik hmanh ah hin pumh ah aa thleng bal lomi thil pali a um ti si. Mah cucu zeitik paoh ah hin kan i ra pumh tikah Pathian hmuhton awkah a bu in kan i pumhmi hi a si. Mah kha zeitik hmanh ah aa thleng bal lo. Pathian biak awkah hin kan bu in kan ra i hmun kha tiah kan i pum i Pathian kan ra hmu tong ti kha a pakhatnak a si. A pahnihnak cu ni sunglawi le Bawipa zanriah hman hi zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi a si. Bianabia Christmas ti bantuk zong si ko lai, Easter Sunday ti bantuk zong si lai, Good Friday ti bantuk le festival kan tuahmi le cun sacrament Bawipa zanriah kan tuahmi hi zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi a si. Cun a pathumnak cu pumh a si cang hnu ahcun Bawi Bible ca hi cawn hrimhrim, thawngṭha hi chim hrimhrim kha a hau. Bible ca rel, scripture reading, cun study, sermon mah kha a um zungzalmi a si. Zeitik hmanh ah kum thong hnih chungah a thleng bal lo. Cun a palinak cu thlacam ṭi. Mah hi pali hi zeitik hmanh ah pumh ah hin aa thleng bal lomi a si. I hi kum thong hnih chungah hin aa thlengmi an um. Mah cucu zeidah an si tiah cun music ringawn kan ti lai i Pathian biaknak caah kan hmanmi music hi amah le a chan ningin aa thleng lengmang, aa thleng lengmang. Cun a pahnihnak cu hmanthlak ti si. Hmanthlak suaimi cun vailamtung sermi te hna pawl khi chan hoih in aa thleng lengmangmi a si. Cun a pathumnak cu dress, hruk eih thilthuam, a hlei in minister pawl hruk eih ning zong hi chan hoih in aa thleng lengmangmi a si ti si. Cun a pathumnak cu language, holh a si i holh zong hi Pathian biaknak ca rak hmanmi holh hi chan aa thlen sin hin aa thleng lengmangmi a si. Hlanlio ahcun Latin hna lawng kha biaknak ah thawngṭha chimnak le Bible relnak an rak hman ti bantuk kha a si. Cun a palinak cu pumhnak i hmanmi rawl, cun Bawipa zanriah ca zong a va si lai i hmanmi chang te hna bantuk pawl zong kha aa thleng lengmangmi a si ti si. Cun a paruknak cu the mood of leadership ti si. Hlanlio ahcun pa lawng hna nih hin pumhnak ah hin hruaitu si khawh a si hei ti bantuk kha a si. Asinain mah le chan a hoih ning khan aa thleng lengmangmi a si. Cucaah cun nihin ah chim ka duhmi cu a si tiah cun Pathian kan biak tikah hin zeitik hmanh ah aa thleng lomi a um. Zeitik hmanh ah hmailei zong ah thlen awk a ṭha lomi kan vun hrelh a si ahcun kan vun hrelh a si ahcun pumh timi a tling tlamtling lo dingmi a um i cun thlen zong ah hin a poi tuk lomi thil an um. Mah cucu theihfian a si ahcun Pathian kan biak ning cang zong ah khin zei hi dah biapi, zei hi dah biate timi hi thleidan khawh a si timi kha nihin ah hun chim ka duhmi a si. Kan chimmi chungah Pathian nih a ṭha a ti ahcun pumpak cio kan nunnak thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm.